Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilayna paloumei gaychamv, Luk kabamv 10, karian 25 khou rui 37. Zauclo, riakdanv dinhmei ganv khat dingthauna Jisu ta nchanna, Dinhpouc, ringcsuangmei laa khang ai tabui ta nina cho? twna sa the. Khoutei riakdanv khoutei tabui hylou bu cho? Mi khoutei nang akumhna pa tow bu cho? twna Jisu rui sa the. Mundawna kamei rui sa the, Nang lung kapwm rui, nang tuang ringhpaan kapwm rui, nang pumtan kapwm rui khatni nang lungning kapwm rui Poubauhmei nang Ravguangc ta nzian ni nai e, khatni nang kai kaining kaigeymei ta nang rana ta nzianmei kumcna nzian ni nai e, twna hylou e. Khoutei, Nang daw nchumh the, hei tei sw tho. Kummei thei, nang ringc puni the, twna Jisu rui daw the. Khoutei karana kata tinzih ni lana, Akai kaining kaigeymei kiu thow tei cho? twna mipu ta rui sa the. Hei tei mundawna Jisu rui sa the, Meic ganv khat Jerusalem khou rui Jerikho thangc kei the. Mi khoutei kuam tumei nunc baanv khou kamei keylou the. Kumna kaniw rui kaphey kabaanv asut ngam the, kumna bailuai dwnna galou duna tat kan the. Khoutei amuh ganv khat mi chaeng tei tat kei nang the. Kumna kamei mipu ta tei how lana chaengnei akhat thangc ley tat kan the. Hei tei kumna Lebimeipu ganv khat ni kamei mi bam khou tei guang pwkhou, mipu ta tei how lana chaengnei akhat thangc ley tat kan the. Tiki Samariameipu ganv khat ni ngin keyna mipu bam khou tei kei the. Kamei mipu ta tei how pwkhou kata nzian the. Kumna kamei mipu daeng khou tei guangna kazam kazei khou thau khatni drakha zauc lou the, kumna duamlou the. Kumlana katuang takuan khou tidungclouna ginbang kai khou nduangc guangna kasiamh rui swlou the. Nthuan thauna dandi paek kanei latpatna ginbang kai kaipouc khou tiilouna, Kati hei zauclou bam khwan o, nang rui kakhou gut mbulou kanmei nai thei, ai guang dat pwkhou tiilou dat puni, twna sa the. Mi nunc ganv thumh khou hei, thow tei, mi kuam tumei nunc baanv khou keyloumeipu tuang kaining kaigeymei e twna nangniw ning bo? Kata zauc nzianloumeipu tei the, twna riakdanv dinhpouc tei rui daw the. Nang ni hei tei kumcna taanv tho, twna Jisu rui kakhou kadihlou the. Hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou nziandiakmei sai kaina guay thiu, sai tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina thay duan kathumh tiilou e samei kiu thu, meic gaymei Samariameipu tuang latgiam khou ruina aniu panty khou hei laatow khang nai e. Kuam tumei nunc, robbers samei nunc guay tuang panty khou rui aniu tabui tuang laatow khang nai bo? Reymei khou, nang khou naimei tei atuang de, kumna ai laa nina de twmei tuang lungning, kai howlou tu wanmei, kuam tumei lungning kum nai khwan e. Kumna Jerusalem khou ruina Jerikho khou tat keimeipu tei hei, kaniw ruina nimzay the, hu luai dunna galou the, kakhou naimei guay ramh la ngam kan the. Nguay, kaniw guay rui kakhanmei thu, o, thow kummei ngam mak thui makmei chaeng khou taruan pat ri thei kaniw khou syan dui syan pa naimei tei tu ta zang thaymei kasut khang twmei tuang lungning nai di the. Heikummei zaeng khou ruina kaniw panty khou how tumei, guat tumei twmei di the. Nguay, mi tuang ram kakhanlou khou rui aniu khou ni nai e. Aniu panty khou ni kuam tumei nunc kumcna taanv bo? Samei kiu thu ganv khat kai tuang, kaigey kainingmei tuang, akhatni ganv khat tuang laa nimei dam tei aniu ni kasut tu bo? Lungcsi ryanramei tuang, ngam mak thui makmei tuang, ameipui nunc tuang laa nimei dam tei aniu ni kasut tu bo twmei tei zauc khou. Kaneimei khou amu nunc khatni Lebimei nunc rui tuang Jisu lungc bammei tuang daw khou tei akumhna kakhan kam bo? Kaniw guay rui kakhanmei thu, ai lungmei panty thu, ai lungmei panty de, kaniw ta kahy lak ge, kumna atuang chaeng khou na ai tan nina de, twna kakhan bam khwan e. amu akhat ni, kumna Levimei ni, kumna amu kaikhwangmei sin de. Kanei taruan pat re, how e tiki kahilou mak ge. Chumna na kamei kaniw guay rui na, ai, kahi tei phuam bam ni the, unclean ta puni the. Kum zaeng rui kaniw guay ni kummei ta tei lung gunna, ganv khat ryanra bammei ta zaucsilou mak ge. Aniu guay ni amu nunc kumna, Levimei nunc kumna, taanv gaypui maengc sw, maansei ganv khat rui aniu ta kahaw pi ganv khou, aniu rui na nkhaloumei ta kahawmei ganv khou, taanv gaypui maengc thiamna, khatni taanv tinmei lun swna, kaganv gay thu, aniu rui na maansei nunc khou lialou kan e. Samaritanmeipu tuang panty khou rui tabui tuang aniu laatowmei nai bo? Nguay, meic gaymei Samariameipu sa e. Hei khou thu, akhou naimei tei nang tuang di the, kumna ai nang khou nzan ni the twmei tuang lungning nai e. Mi tuang pary khou rui na aniu laatow nimei thu, guay, tat patna, nzam zeih bammei nunc khang, nang tuang gay kanmei tuang thau, nang tuang gay kanmei tuang zauc tei kaniw tuang zam khou lilou tio. Kaniw ta hei, kaniw tuang su guay tei duamlou tio. Kum kan ni thei kaniw panty ryanra ryanru bammei tei Ravguangc khou neihla puni twmei tei aniu laatow e. Aniu guay rui na thay e, samei kiu thu Jewsmei le Samariamei hei khat khat ta zauczih kari bam tuang de. Aniu zauczihmei tang khamei ni aniu khang, aniu panty khou danger de. Samei kiu thu aniu panty hei risk, chapzamei, aniu khang katuakmei gang nimei tuang, aniu khang ryanramei gang nimei tuang ta ping makna taanvmei tuang de. Kummei zaeng khou rui gay taanv taanv khang tu thei, aniu panty khou hei nkham nammei khatni katuak katinmei guang nimei ta aniu karamna ngam khang, nzianmei rui ngam khang twmei tei aniu lungning khou nai khang asei hei kalum khou, thow hei atuang kaigay kainingmei cho twmei tei aniu zauc khou. Tabui cho tiki, Samariameipu tei rui na, mi nzamh bammeipu tei hei theizay nimeipu tui, kamei thei, bai nzamhlouna thei kaniw khang ganvloumeipu tei hei how pi kan khou kata nzian the twna sa e. Kummei zaeng khou rui asei hei aniu kaipouc Ravguangc khou nai khou, katuang zauzian tei aniu lung khou bun padikloumei sw diu. Kumna sei tuang aniu tuang phuamling khou ngak bammei tuang feast hei Saint Maria Faustina Kowalska. Kamei rui na Divine Mercy, Ravguangc zauzian ta neimei ravsuai kamei rui na promote lou tuang the. Kamei rui ni aniu panty khou hei huayney nkhalouna, katiulouna Ravguangc zauzian khatni Ravguangc khang rui twna bumaengh kaguay tei hei kan patloumei khatni guduakloumei tei laa kaniw khang huayney nkhaloumei sw diu. Aniu khang ni kamei rui na zauzian gayna, Ravguangc zauzian tuang ravsuai tei ni promote sw ngam khang aniu khang tiiloumei sw diu tho. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang zauzian kadai swna kagay kaningmei ta nzianmei kandiu khang, Pui Meri rui huayney khalouna khatni Saint Faustina kamei rui huayney khaloumei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.